Ntawm nuav yog ib lub vaaj paaj nyob Luam Phaj Npaas na. Nuav peb moog saib lub vaaj paaj tab sis peb tsis tau mus txug nraag vaaj. Ces kuv thaij qhov nuav yog qhov ntawm ncauj ke peb yuav nqeg rua nraag lub vaaj paaj. Ces peb taug cov kev ntawm nuav mus rua nraag ces mus txug nraag ces muaj ib lub vaaj paaj zoo nkauj nyob nraag no tab sis mas peb tsuas nov luas has xwb peb twb tsis tau moog na. Ces ca peb moog seb zoo le caag os, rua qhov peb tuaj thawj thawj zag xwb. Qhov nuav yog nyob Luam Phaj Npaas na. Peb yuav nqeg no nraag cov kev mas muaj taj taj hab, muaj nqeg taug hab, nqeg theem ntaiv hab. Ces tag tag mas ua zoo na, tsam ib ntsis lawv tuaj tim xauj. Tag tag mas peb, tag tag mas kuv yeej xav nyob huv nuav tab sis mas tsis muaj tug thaij kuv le na, ces tsis pum kuv le. Tug xav xav nyob huv nuav ces tsis muaj tuaj thaij ces tsis pum, ho tug kws tsis xav nyob huv nuav no ces ho pheej nyob huv ces pheej muab thaij ces pheej chim lauj no ces ua tuab neeg nyob mas txawv kawg na, ib tug txawv lawm ib yam, ib tug xav lawm ib yam. Ces yus ho xav xav nyob huv los luas ho tsis thaij yus hab no lauj. Yus ho thaij luas los luas tseem chim tas yus pheej muab luas thaij hab no mas txawv kawg le na. Ces qhov nuav yog qhov pum pum kev nraag, yog qhov kws peb yuav mus tshwm nraag lub vaaj paaj. Ces peb mus muaj ib koog hav zoov pem nuav ces muaj tus dlej tsaws tsaag nyob pem tab sis tus dlej tsaws tsaag kuv tsis thaij os, ces kuv thaij txuj kev taug nuav mus rua nraag lub vaaj paaj xwb ces tsis paub has tas mus txug nraag saib zoo le caag. Lawv has tas kuj zoo nkauj kawg hab no tab sis mas kuv tsis tau pum na, ces mus txug nraag seb zoo le caag kuv mam thaij tso rua mej saib os, kuv mam thaij me ntsis quav tso rua mej saib os. Kuv mam thaij me ntsis quav tso rua mej saib.